Malam itu saya dengar orang bernafas di luar pintu bilik saya. Tapi bila saya buka pintu, lorongnya kosong. Sejak malam itu saya mulai dengar bunyi pintu bilik hujung dibuka setiap malam. Dan yang paling pelik, bilik itu sepatutnya dikunci dari luar. Hai guys, apa kabar? Lama kita tidak bercerita kan? Malam ini kita ada satu cerita lagi, tapi ini bukan love story, ini cerita seram. Dan ada plot twistnya guys. Cerita kita malam ini dikirim oleh kawan kita, nama dia Alin. Dan latar tempat cerita ini berlaku di Inanam. Si Alin ini dia bukan jenis yang percaya sama benda-benda mistik macam ini. Tapi sejak dia pindah di rumah sewa di Inanam, di sana dia bilang ada banyak perkara yang dia rasa dia tidak boleh kasih jelas apa benda itu. Si Alin ini guys, dia pindah di situ sebab dia dapat kerja sebagai kerani di sebuah bengkel berdekatan dengan rumah sewa dia. Rumah itu murah, 3 ringgit satu, 3 ringgit. 350 ringgit satu bulan guys. Adakah rumah sewa 3 ringgit? Di dalam rumah itu ada bilik yang sudah siap sedia, tinggal bawa diri dan bawa pakaian saja. Dia pun oke, tapi masa kali pertama dia masuk di rumah itu, ada satu benda yang saya rasa pelik, dia bilang si Alin. Rumah itu panjang bentuknya, 4 bilik berderet dari depan sampai belakang. 3 bilik disewa orang lain, 1 bilik paling hujung kosong. Tapi masa si Alin tanya itu tuan rumah, dia bilang, itu bilik di hujung tidak perlu buka sebab itu lama sudah tidak orang tinggal. Si Alin ini pun ndak fikir bukan-bukanlah sebab yang dia dapat bilik tengah. Malam pertama si Alin di sana, dia sibuk susun barang. Macam biasalah kita kan macam tu juga kalau kita sampai di bilik baru ataupun di rumah sewa baru gitu, kita susun barang dulu of course. Lepas tu 3 orang penyewa yang lain itu, ada 2 orang perempuan dan 1 orang lelaki. Semua orang bekerja, masing sibuk. Dorang jarang jumpa. Malam pertama si Alin di sana guys, time dia susun-susun barang, dia sudah penat kan, jadi dia bilang, saya mau rehat dulu sekejap, lapar penat, saya susun-susun barang seharian, angkat barang dari jauh, gitu. Saat saya mau tidur, saya dengar macam bunyi orang jalan pelan-pelan di lorong rumah. Saya ingat mungkin salah satu housemate baru balik. Memang meremang, bunyi itu tiba-tiba berhenti betul-betul di depan bilik saya. Lepas itu macam ada orang bernafas perlahan di luar pintu. Alin diam, dia dengar saja, dia diam di sebalik pintu. Takut mau buka, dia bilang. Tapi bila saya cek jam, dia tengok jam 11 malam. Bukan lewat sangat pun, dia bilang. Akhirnya saya memberanikan diri untuk membuka pintu. Tapi lepas dia buka pintu, lorong itu kosong dan gelap. Lepas tu si Alin pun rasa macam yang ada something. Dia terus tutup itu pintu, dia off lampu, dia baring, dia mau rest, dia mau tidur. Tapi time dia mau tidur itu kan guys, dia rasa macam ada something yang memerhati dia dari luar tingkap. Beberapa hari lepas itu, saya mulai dengar bunyi orang buka pintu di bilik hujung. Kadang bunyi itu datang tengah malam, kadang subuh. Kau ingat kata di bilik paling hujung yang itu tuan rumah bilang, itu tidak payah buka sebab lama sudah tidak orang di sana. Kan? Saya pikir mungkin tuan rumah datang cek, dia bilang si Alin. Tapi tiap kali saya tanya housemate, bilang tidak pernah nampak orang lain datang di sana. Lepas itu satu malam, dia bilang si Alin, saya betul-betul tidak boleh tidur. Bunyi itu makin kuat, macam orang seret barang berat. Boleh jadi tikus atau kucing, dia bilang. Tapi bila saya intai bawah celah pintu, saya nampak bayang kaki orang. Tapi anehnya, kakinya terbalik. Ibu jari di belakang. Guys, aku meremang guys. Degupan jantungku semakin kuat. Apakah ini pertandanya aku sudah mulai takut? Lepas tu si Alin cepat-cepat naik di katil, dia tarik selimut dia berdoa dalam hatinya, Tuhan tolong aku, kalau itu hantu kasih jauh dari aku, dia bilang si Alin. Lepas tu dia tertidur sampai pagi-pagi baru dia berani buka pintu. Dia tengok pintu hujung yang tiada orang itu masih bertutup. Selepas kejadian malam itu guys, kejadian banyak makin pelik berlaku. Banyak kejadian yang makin pelik berlaku.
makin banyak kejadian yang pelik berlaku. Setiap kali saya balik kerja, dia bilang si Alin, saya perasan ada bau kuat, campur busuk sama ubat. Kadang si Alin dengar suara perempuan menangis dari pintu ujung bilik yang kosong itu. Si Alin rasa, dia bilang, aku mau keluar lah dari rumah ini. Aku ndak senang. Tapi bila pikir dia punya gaji bulan depan baru masuk, terus dia pun kasih batal dulu niat dia terpaksa stay di sana, bertahan dulu di sana. Sampai satu malam, masa saya balik dari bengkel, saya nampak lampu bilik hujung menyala. Padahal tiada siapa di situ. Saya berhenti depan pintu bilik itu. Dalam hati saya, kalau saya ndak tengok sekarang, saya indak tenang. Dia bilang, Alin, kau sudah tahu tempat itu seram, kau pergi mengendap di sana. Inilah manusia ini, makin tahu benda itu seram, situlah curiosity itu muncul. Alin. Lepas itu si Alin pergi pegang itu tombol pintu. Dia rasa yang tombol pintu itu sejuk, dia bilang, macam logam dari peti ais. Lepas itu si Alin buka pelan-pelan, pintu itu buka. Alin buka pintu, dia nampak bilik itu gelap. Tapi di tengah-tengah, si Alin nampak katil lama, tilam lusuh, dan di dinding ada gambar seorang perempuan. Wajahnya kabur, tapi saya boleh nampak dia senyum kecil. Si Alin pun dia rasa dia punya dada berat sudah, guys. Kan saya bilang, kok Alin, kenapa kau pi masuk juga di sana? Lepas itu, si Alin dengar bunyi cekik, begitu kah bunyi kamera. Lepas itu, si Alin pusing begitu menengok, tiada orang. Dia heran dari mana datang bunyi kamera, berbunyi macam menggambar. Tapi bila si Alin buka teleponnya, guys, di dalam telepon dia ada gambarnya berdiri di bilik itu, diambil dari arah belakang. Jadi gambar pakai handphonenya sendiri dari arah belakang, guys. Lepas itu barulah si Alin ini takut, dia lari keluar terus masuk di bilik. Dia kunci pintu biliknya. Kalau dari awal kau lari begitu, Alin, ndak kau seram, ndak kau takut begitu. Lepas itu pagi-pagi si Alin terus pergi jumpa tuan rumah. Dia marah-marah, tanya kenapa dia tidak jujur. Masa si Alin bilang pasal itu gambar, muka itu tuan rumah berubah. Dia cakap, kau nampak bilik itu terbuka kah? Bilik itu sebenarnya sudah saya kunci dari luar sejak tahun lepas. Bekas penyewa sana, dia bunuh diri. Oh my god. Guys, aku udah suka bercerita seram malam-malam. Bolehkah aku tukar masa bercerita siang? Seram. Lepas tu si Alin terdiam. Dia terdiam dengar tu tuan rumah cakap begitu. Tapi bila si Alin kasih tunjuk itu gambar yang di dalam telefon dia, tuan rumah tengok lama-lama. Lepas tu dia bilang, ini bukan di dalam bilik ujung sana itu. Dia bilang tuan rumah. Baru si Alin perhati betul gambar dia. Dia tengok betul gambar itu. Di dalam tu kedudukan kipas, katil, semua keadaan di dalam bilik itu sebenarnya bilik dia, tempat dia sewa, tempat dia. Oh my god. Oh my. Sebalik cerita ini saya bilang tadi kan ada plot twistnya. Awal-awal tuh saya rasa seram sudah, guys. Tapi bila sampai di hujung di sini, begitu. Rupanya gitu. Plot twistnya, lepas beberapa hari, si Alin dapat tahu dari salah seorang housemate-nya, tuan rumah itu sebenarnya tinggal di sebelah dorang jiran dorang saja. Tapi sejak dia punya wife meninggal dunia yang tahun lalu, dia bilang, ini tuan rumah dia selalu datang di sana di rumah sewa setiap malam. Lepas tu dia duduk sana di bilik hujung. Dia duduk di sana sebab dia bilang dia rindu. Gambar yang saya jumpa itu semuanya datang dari bayangan saya sendiri. Sebab yang sebenarnya tertekan dan mula halusinasi akibat kuat tidur akibat kurang tidur dan stres kerja. Aduh, sia-sia aku seram tadi. Alin. Gambar itu bukan dari hantu, tapi dari si Alin sendiri. Saya terakam selfie tanpa sadar masa saya berdepan cermin. Jodoh pun cerminku cakap di dalam bilik itu. Sejak itu saya pindah keluar, dia bilang si Alin. Tapi tiap kali saya mimpi, saya masih nampak bilik itu dengan perempuan dalam gambar itu senyum ke arah saya. Pejam mata. Itulah cerita kita ini malam.
Awal-awalnya saya rasa seram, awal-awalnya saya rasa deg-degan juga, tapi bila sampai dia punya plot twist, rupanya tapi yang ujung-ujung dia bilang sialin, dia sudah pindah, dia sudah keluar dari sana. Adakah itu masih halusinasinya? Dia masih mimpi benda yang sama perempuan itu. Kamu boleh kirim cerita kamu juga. Mungkin saya boleh tolong kasih cerita kamu. Kita punya next episode. Thank you kamu yang watching. Thank you kamu yang sudah subscribe. Subscribe ya guys. Sebab itu bikin semangat saya bercerita. Thank you for support. Thank you for subscribe. And thank you for comment. Bye-bye. Kita jumpa lagi.